Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. القائل في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang mulia para alim ulama, para tuan guru, para asatidz, yang kami hormati para penglingsir, mamiq-mamiq tiang, bapak-bapak tiang. Yang kita hormati sanagda Bapak Lurah Pejeruk, yang kami hormati segenap pengurus Masjid Nurul Ikhlas Pejeruk Bangket, singkatnya niniq mamiq sanak bija jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silaq tepade ngiring ngaturang puji syukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq icanin tiang pelungguh sami berbagai macam kenikmatan. Siq lueq nikmat niki sami jamaah sampai tiang pelungguh sami tidak mampu menghitungnya. Kita tidak mampu menguraikannya satu persatu berapa nikmat yang sudah tiang pelungguh sami terima leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie gawen bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. إن الله لذو فضل على الناس. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala icanin tiang pelungguh sami nikmat yang sangat banyak. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Laguq ndeqn selapuq manusie, manik Neneq. Tidak semua orang pandai bersyukur kepada Allah. Tidak semua kita menjadi hambanya yang bisa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, mudah-mudahan melalui peringatan Isra dan Mi'raj malam ini, inilah cara kita menunjukkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, seraya berharap apa yang kita lakukan malam ini akan menjadi ibadah yang diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal. Salawat serta salam selalu kita sampaikan ke hadapan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau panutan kita, teladan kita dalam semua sisi kehidupan. Bagaimana berakidah yang lurus, bagaimana berakidah yang kuat, bagaimana beribadah yang khusyuk, bagaimana bermuamalah dengan cara yang baik, bagaimana berakhlak yang mulia. Semuanya sudah dicontohkan oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bila mana tiang pelungguh sami ngiring meneladani beliau, mencontoh Baginda Nabi, sami jamaah, lamun ndeq tao selapuan, dendeq tinggalang selapuan, basen ulama. Lamun tiaq kene diriq tao ikutin Nabi Muhammad, ndeq mungkin sami jamaah. Kenapa? Beliau makhluk sempurna. Beliau makhluk pilihan. Tidak mungkin kita seperti Baginda Nabi. Tetapi walaupun kita tidak mungkin seperti beliau, minimal sunnah-sunnah kecil, sunnah-sunnah yang ringan, bila mana kita melakukannya, maka itulah yang akan menjadi jembatan kita untuk bisa bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa taala nanti. Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tadi kita semua pirengan mendengar dengan seksama bacaan-bacaan ayat suci Al-Quran dari saudara tiang Al-Mukarram Akhil Aziz Al-Ustaz Jamalah Khair. Beliau membacakan kepada kita awal surat Al-Isra. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah. Bapak Ibu, ulama tafsir bersepakat, setiap Allah Subhanahu wa taala memulai redaksinya, memulai ayat Al-Quran dengan ucapan subhana, maka menunjukkan ungkapan itu kepada sesuatu peristiwa yang luar biasa, peristiwa yang dahsyat, peristiwa yang spektakuler, atau dalam bahasa agama dikenal dengan amrun khariqun lil adah, sesuatu yang di luar kebiasaan, sesuatu yang tidak bisa dicerna dengan akal sehat manusia, Bapak Ibu. Lamun tiang pelungguh sami menggunakan akal untuk memahami peristiwa Isra dan Mi'raj, tidak akan masuk dalam akal manusia, sehebat siapapun dia. Kenapa? Karena peristiwa ini bukan lagi peristiwa yang harus tiang pelungguh sami pahami dengan akal, tetapi benar-benar kita harus memahaminya dengan pendekatan iman. Iman, barulah kita bisa percaya atas apa yang dialami oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan, rahmati Allah, perjalanan yang dalam kacamata orang Arab, kalau mereka berangkat dari Mekah menuju Masjidil Aqsa di Palestina, itu biasanya mereka menghabiskan waktu 40 hari, 40 malam, barulah mereka sampai di Masjidil Aqsa di Palestina. Berarti kalau berangkatnya 40 hari, pulangnya 40 hari, jelas berarti harus menghabiskan 80 hari bolak-balik dari Mekah menuju Palestina. Sementara Baginda Nabi melakukannya dalam waktu yang sangat singkat, yang disebut dalam Al-Quran lailan. Yang dalam bahasa Arab, rahmati Allah, penggunaan isim nakirah itu menunjukkan juz'un minal lail, sebagian kecil dari malam, atau yufidu taqlilul muddah, waktu yang sangat singkat. Bapak Ibu, kalau kita menyebut semalaman, itu biasanya disebut dalam Al-Quran dengan al-lail. Wal-lail. Lail itu artinya dimulai dari maghrib sampai subuh, itu namanya wal-lail. Tapi kalau penyebutannya lailan, itu berarti sangat sedikit sekali, sebagian kecil dari malam. Bisa dibayangkan, rahmati Allah, kalau itu dilakukan oleh Baginda Nabi dalam waktu yang sangat singkat, perjalanan yang jauh sekali. Orang kalau hanya memiliki akal untuk memahami agama, dia tidak akan masuk di akal sehat manusia. Maka, rahmati Allah, jelas peristiwa Isra dan Mi'raj ini benar-benar menjadi ujian iman bagi kita semua. Apakah kita termasuk orang benar beriman kepada Allah atau masih ragu akan kekuasaan Allah? Hormati Allah, lamun care dengan Sasak, biase tebaceang hikayat-hikayat sami jamaah. Nggih? ثم انطلق صلى الله عليه وسلم مع جبريل. Kemudian Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bepergian bersama Jibril. ثم انطلق فلما وصل إلى موضع فقال له جبريل انزل يا محمد فصل ركعتين. Demen wah sampe sopoq taoq sami jamaah, ye basen Jibril, turun wahai Nabi Muhammad. Solat due rakaat iliq taoq ni. فلما صلى، يا جبريل ما هذا الموضع؟ Oh Jibril, ape aran taoq ni, basen Nabi sallallahu alaihi wasallam. هذا الموضع يسمى دار هجرتك يا رسول الله. Oh Nabi Muhammad, ni wah saq teparan aran Darul Hijrah atau Madinah atau Taibah, ye lumbar lemaq hijrah. Lanjutan. Ndeq naran hikmah laun dia bilo lalon. Sami jamaah, berembe entan ndeq luar biase. Beliau tidak langsung menuju Allah, tetapi beliau berjalan dari Mekah, mampir di Taibah, di Madinah, mampir di Tursina, tempat Nabi Musa bermunajat, mampir di Bethlehem, tempat Nabi Isa dilahirkan, barulah beliau sampai ke Masjidil Aqsa. Di situ beliau sudah ditunggu oleh para ribuan nabi yang akan menjadi makmum dalam solatnya. Sami jamaah, apakah langsung bertemu dengan Allah? Tidak. Beliau mi'raj dari satu langit menuju langit sampai langit ketujuh. Dan di Sidratul Muntaha itu tidak bisa seorang pun makhluk Allah yang bisa masuk ke tempat itu kecuali Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang disebut dengan Sidratul Muntaha, tempat yang paling suci, paling agung, paling tinggi. Di situlah Baginda Nabi menerima perintah salat. Yang ingin tiang sampaikan, hormati Allah, kalau ini kita gunakan akal untuk bisa memahami kejadian seperti ini, mustahil tiang pelungguh sami yakin, mustahil kita beriman kepada apa yang terjadi pada diri sallallahu alaihi wasallam. Inilah pentingnya iman. Kalau iman, hormati Allah, kita tidak perlu bertanya. Kenapa? Orang beriman yakin atas apa yang terjadi, yakin atas kekuasaan Allah. Nih, Bapak Ibu yang beketuan. Ibu-ibu, kira-kira yakin ya mati apa ndeq? Ite mati apa ndeq? Yakin. Nggih, Bapak Ibu, yakin kita meninggal dunia. Kenapa? Lueq sahabat saq bejulu, lueq tetangge mati dan lain sebagainya. Bapak Ibu, percaya kita akan dikuburkan? Ibu, lamun tuah mati tekuburan apa ndeq? Kuburan. Mangkin pertanyaan tiang. Ya basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, eleq kubur niki sami jamaah, imma na'imun wa imma narun. Searan kubur niki sami jamaah, bisa dia menjadi nikmat kubur atau azabul kubur. Dia bisa menjadi azab di dalam kubur, bisa menjadi nikmat dalam kubur. Pertanyaan tiang, percaya mentan eleq kubur araq azab? Percaya mentan kubur niki nikmat? Wah melalu. Wah metame jok kubur. Wah naraq dengan becerita saq mati bejulu, eh, tetu leq kubur no, ya Allah, azaban kepedih. Idapan kemaiq ni leq kubur. Percaya mele azab kubur? Percaya. Percaya kita dengan nikmat kubur? Kenapa kita beriman sami jamaah? Iman, bukan lagi logika. Lamun ya kawih akal sami jamaah tidak masuk akal. Kenapa? Lamun wah mati, jaq mati. Wah. Itulah orang-orang kafir cara berpikirnya. Maka hati-hati sami jamaah. Dalam urusan agama, tidak semua sisi harus dipahami dengan akal, tetapi harus kita mengedepankan iman di dalam memahami ajaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hormati Allah, di sinilah tiang ingin menegaskan, iman itu sangat penting. Iman inilah satu-satunya yang bisa menyelamatkan tiang pelungguh sami. Lamun wah solah iman, wah kuat iman, wah istiqomah dalam beriman, maka yakin tiang pelungguh sami akan mendapatkan ridha Allah. Yakin kita umat Islam akan masuk surga. Laguq lamun ndeq beriman, berembe-rembe kesugih, berembe-rembe kehebatan, laguq lamun ndeq bedoyang iman sami jamaah, rugi manusia itu dalam hidup ini. Ye gawen tiang pelungguh sami rahmati Allah, bersyukur kita. Boleh kita mungkin di dunia tidak terlalu kaya, ndeq lueq kepeng, ndeq lueq embung bangket, ndeq sugih leq dunia sami jamaah, tetapi saya memiliki iman. Maka iman inilah yang harus kita pelihara. Iman inilah yang harus kita amalkan dalam kehidupannya. Maka insya Allah tiang pelungguh sami akan selamat dalam kehidupan ini. Inget, sami jamaah, searan dengan ujian beriman mangkin niki lueq gati. Sangat kompleks ujian iman. Ye basen Nabi sallallahu alaihi wasallam siq kuat ujian iman, "Yusbihur rajulu mu'minan wa yumsi kafiran." Araq dengan kelemaq-lemaq masih beriman, bian-bian wah kafir jarin. Sami jamaah, kelemaq masih beriman, bian-bian wah kafir. Yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Bian-bian malam niki masih ngaji. Ternyata lemaq-kelemaq sami jamaah kafir jarin. Pertanyaannya, kenapa manusia begitu cepat menukarkan imannya dengan kekufuran? Napi basen Nabi? Jawabannya satu, "Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya." Orang lebih berani menjual agamanya, menjual akhiratnya untuk kebahagiaan dunia. Bapak Ibu, siq melet sugih leq dunia, siq melet bahagia leq dunia, kadang-kadang ite tiang pelungguh sami wah engkah peduli kance halal haram. Inilah yang disebut pagi-pagi beriman, bian-bian wah kafir. Kenapa? Karena orang untuk bahagia, untuk senang di dunia, kadang-kadang dia melakukan pelanggaran, melakukan dosa. Coba bayangkan silaq. Ite baruq jari tukang ojek kadang-kadang nggih. Siq lueq penumpang, dakaq menu ntan gebang masih ndeq mele lalo gawean sembahyang. Sampai beleq waktu masih ndeq begawean, ndeq sembahyang. Hati-hati sami jamaah, ini namanya menjual agamanya untuk sekedar mendapatkan dunia. Ite baruq jari tukang sami jamaah. Ndeqman jari pimpro. Siq lelah lalo nembok, lelah lalo ngecet, sampai-sampai ndeq sembahyang. Silaq. Atau kadang-kadang sami jamaah, siq melet ten sugih, siq melet ten bedoyang kepeng, banin lekaq eleq batur. Care mangkin yang jual kecial doang masih pangan lekaq. Pira jin kecial lem tie? Ape nin bejawab, baruq saq teregaq, hai wah regaqan. Ndeq wah teregaq laguq adin saq taek kajin sami jamaah pangan lekaq. Sami jamaah mohon maaf, lekaq itu juga sama. Ini namanya menjual agama demi kepentingan dunia. Ni kadang-kadang ite jari tukang sami jamaah nggih. Laguq-laguq deriki kan ndeq naraq dengan jari tukang. Jarin tukang sugihan nie kance ipin bale. Cet araq leq proyek, cet uleq. Semen araq, semen jauq uleq. Paku araq, paku tejauq uleq. Ya Allah. Kebanin sami jamaah. Sekeq paku niki lamun ndeq teizin maling jarin sami jamaah. Muq kembeq saq pade bani lalo. Kadang-kadang semen due telu sak. Muq ye nine ipin bale kadang lah kelueq nyembin semen. Angkaq tumben neq meroyek kemeni lalo ni. Mun ie doang lain semen eno. Onyaq-onyaq sami jamaah. Inilah orang yang disebut menjual agama demi kebahagiaan dunia. Padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala jelas bebase sami jamaah. Lamun tiang pelungguh sami mati ojok Neneq, tiang pelungguh sami taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib tiang pelungguh sami yaq pulih kebaikan. Lilladzina stajabu li rabbihimul husna, dalam surat Ar-Ra'd. Lamun dengan mati ojok Neneq memenuhi seruan Allah, wajib hukumnya dia mendapatkan balasan baik dari Allah. Berupa apa? Surga. Laguq sebaliknya, walladzina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithlahu ma'ah. Bapak Ibu, lamun tiang pelungguh sami ndeq mati ojok Neneq, ndeq taat ojok Neneq, ndeq amalang arti daripada iman itu dalam kehidupan, Dakaq-dakaq sugih, ie manik Neneq. Dengan siq melet sugih sampai dia melanggar aturan Allah. Tekican sugih manusie niki sami jamaah, ie manik Neneq, nie wah epeq gumi Paer ni mesaqan. Siq sugih ni. Araq dengan leq Pejeruk niki siq paling sugih, nie doang epeq. Kiri kanan andang nie doang epeq, siq sugih. Sami jamaah, teromboq malik isiq Neneq, wah sugih, teromboq malik sekeq. Jari nie doang wah epeq niki. Mule maq leq jelo kiamat, jeken saq teperhitungan isiq Neneq yaumul hisab. Ape unin? Sekeq-sekeq dengan tetung isiq Deside Allah Taala. Ya Allah, laeq kaji ndeq mati leq dunie siq boyaq kepeng benang doang. Silaq, ye tukah be silaq. Dendeq azab niki kepeng bait. Niki doeng bait. Ye nyogok leq Neneq. Bau dah sogok Neneq kire-kire? Wah, daq tadah sami jamaah. Ndeq naraq tadah menyogok lamun leq arepan Neneq sami jamaah. Itulah yang disebut inna wa'dallahi haq. Sesungguhnya janji Allah itu pasti sami jamaah. Ndeq yaq meleset. Lamun tiang pelungguh sami ngiring pacu, tetu jati beriman, istiqamah menjaga iman, maka wajib tiang pelungguh sami mendapatkan surga. Fa amma man tagha wa atharal hayatad dunya fa innal jahima hiyal ma'wa. Lamun tiang pelungguh sami melampaui batas, sombong, tam jauq japaq diriq, tesuruq meni ndeq mele, tesuruq meno ndeq mele sami jamaah, itu namanya orang sombong. Ie basen Nabi, "Al-kibru batrul haqqi wa ghamtun nas." Saq aran dengan sombong niki sami jamaah menolak kebenaran. Ndeq mele gaweq barang saq kenaq, ndeq mele gaweq perintah Neneq, ie aran dengan sombong. Sai endah dengan sombong, wa ghamtun nas, meremehkan sesama, menghinakan orang lain. Ingat, ie basen Nabi, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibr." Ndeq yaq tame surge lamun manusie niki masih simpen kesombongan dalam dirinya, walaupun sebesar biji zarrah, sebesar atom siq kodeqn, lamun araq sombong eleq dalam diriq tiang pelungguh sami, mustahil kita masuk surga. Sami jamaah, maka di sinilah pentingnya iman ini kita jaga. Rawat iman ini, jangan jual agama kita hanya sekedar untuk kepentingan dunia sesaat. Ie gawen dalam ayat saq baruq tiang bace tiang, "Fala taghurrannakumul hayatud dunya," jangan sampai dunia melalaikan kita. "Wala yaghurrannakum billahil gharur," jangan sampai setan juga menipu kita sampai kita lupa kepada Allah. Tiang akhiri tausiah ini sami jamaah, ayat yang tadi oleh seorang penyanyi dinyanyikan, dilagukan. Ini sebagai penutup dari kajian. Wahai manusia, jangan engkau tertipu daya oleh dunia yang fana. Sebagai ujian bagi kita, dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Sama-sama. Orang kaya. Semua pergi menghadap Ilahi. Dunia yang dicari tak ada yang berarti. Dunia yang dicari takkan dibawa. Alhamdulillah. Wantah niki atur tiang. Jaga iman, perkuat iman, sampai meninggal dunia sekalipun iman ini harus melekat, maka insya Allah selamat kita dunia akhirat. Terima kasih atas perhatian kita semua dan mohon maaf bila ada yang kurang berkenan. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.